tek hia guai? Halleluiah. Nuam ei mate. Topa min phat khop ziazia nuam sang ei. No nuam na sa uh hia le? Siapa kiangah gen dektak kei ve. Guai, hih tengah Topa min phat khop ziazia pen nuam sa lo mawk hi cianga. Nipi ni sim hi dana Pasian min phat den ci maw guai? Hi maw? Vantung gam i tun khit ciang nangawnin nipi ni sim ZCC pawlpi ah phatna biakpiakna om dih hi ci-in hi ciah kik nop mel thei kha ngei. Pata uai sa mai. Halleluiah. A masa penin ah, kicintakna bangmah nei lo hi mah ta leng, Pasian in thupha hong pia in, US lam pai theih nading lampi hong kihon ciangin, hih tengah Charlotte ah ka u Siamah Muang, kawn tekin ah schedule soihsak in ci-in, schedule soihsakna tungtawnin, ni li, ni nga ni in ah Maryland panin hih tengah kung tunga, hiah Pa Khup Nu Nuamte kiangah kingai in ah, tua bek tham loin tuni zong, hun hong pia siate, siapa tung le upa makaite, pawlpi mimal khat kimciat tungah lungdam ko ing. Kicintakna bangmah nei lo hi mah ta leng, kei bang lel hun ngah ding haksa mahmah mate. Kawlgam pan zong hong zin sia tam mahmah, tua kawmkal lak pan mah in inntek siate nangawnin ka hun zat loh pen kha li kha nga bang pha ta ci tam mahmah in, tua hun, tua kawmkal lak pana siapan hun hong piak manin ah ka lungdam mahmah hi cih zong a masa in gen nuam ing. Kei thu tomno khat gen nuam ing in ah, nung mu zo hi a guai? Ok. Ka min pen Thang Thawn Mung hi in ah, pawlkhatten hong thei loten ei Zomite pen i min tawpna tawh kisam zaw in Mung cih tawh hong kisam in ah, ahi zongin a taktak in ah ka lawmten Thang Thawn, Thawn ci-in hong kisam hi. Pawlkhatten bel Sing hong cih tawh, Tual hong cih tawh ciamnuihna hi. Phamawh kei hi, den ciang kimeih setset leng. Ka pianna Lailo hi in ah, hih tengah Lailote na um khol kei uh cin, ahi zongin den khawng ciang kihoho leng zong ka khuapite khawng uh nung suah mel zong thei lo maw? In ah, sangkah, BT, tan 10 Tedim Athagah titat kah in, tua khit ciangin tua ka man, tua lai phi, tan 10 lai phi ka man, tan 10 lai phi ka man ma ci ni, result a thuan ma in ah, Pasian a dingin ki-ap ding cih khentatna khat nei in ah, result zong thuat nai lo in ah, BTh TTC ah Lai Siangtho sang ka kah a, kum 4, 2009, tua ka man ciangin thu ngen in Topa, gamdang a sang zom nuam ing ci-in, ka ki-ap a, Pasian in thupha hong pia in, Philippine ah sang kah khuan hong pia in ah, Philippine ah sang ka man khit ciangin 2013 in ah ciah kik in ah, ka ciah kik khit zawh 2013 Zangkong ah om in ah, tua khit ciangin ah, Pasian nasem tu laitak ka kikhelna pawlpi uh ah, Touch International Church hi in ah, Kawlgam lam nung ciah uh leh zong, Zangkong ah pawlpi hong bang leu cin cih hi in ah, hun bit, ka ki-ap zawh pen, kum 6 val hi ta hi cih kei tangthu tomno den ciang zong, themthem in gen toto ni in ah, tua teng gen phot hi ning ei, lungdam ei. Hai le. Khatvei siapa in ah bus, kei bus tawh hong paisuk in, bus station ah, siapa in hong dawn, siapa tawh kithuah in ah, sia ka zin tun nading ah hong khak ciangin ah, aman, nipi ni ciangin ah thu ngen in na ki-ap inla, nang i, Pasian in hong sawl bangbang, na lungsim ah hong suak bangbang zang in, ci e, kei zong amen ci pah. Bang hang hiam cih leh, siate kiang khawng ah, sia bang pawlpi a dingin bang kisam hiam, bang thu gen leng hoih ding hiam ci-in va dong leng zong, siapa in tua thu tua dan, tua dan kisam hi, gen in ci leh zong, gen thei tuan khol lo ding ka hih ciang a, siapa in tua bang lampi hong honsak hi cih zong, tua hangin zong lungdam ing. Ka nuntakna ka et ciangin ah, kei pen, ka suah in ah, ko pen lawki a bung pha bang ci dih ah, lawki te lakah lawki sit mahmah khat, innkuan khat ah a suak ka hi a. Ahi zongin ka nu le ka pa kiten in ah ka nu pen single Christian maw, Christian a umsa khat in ah ka nu le ka pa na kiteng in, kei ka suah ciangun, ko unau ka suah uh ciangun ah Pasian in thupha hong pia in, ka nu i thungetsakna le ka nu i hong pattahna hangin ah Sunday school hong kha zel, biakinn ah, biakinn pai ding sawl zel, ahi zonga ko pen ah Christian hi nai lo. In a sawt lo a, 1993 hiam aw, khat ah inn phiat in tua a kipan Christian tuiphum ah kihel in Pasian thupha hong pia. Kei i nuntakna ka et ciangin ah Pasian thu ka up theih nadingin, Pasian ka up ka muan theih nadingin a masa penpen in ah kei Pasian hoihna hong hilh masa pen ka nu hi ci kei ve. Amen. Nu le paten i tate tungah mah tawh Topa hoihna i hilh ding thupi hi. Tua hi-in ah ei i nuntakna, Christian i nuntakna ah Christian khat i hih theih nadingin i nu i pate, tua hi kei leh i pasate, ei i upna sungah ei hong pantah mah tawh, i hero ci dih a, ei hong pantah, ei hong makaih khat ciat kinei hi. Kei a dingin ah ka nu hi. Ahi zongin tuni in ah ka nu thu gen dih hi lo in ah Lai Siangtho sungah a om ahi upna pupi ahi Abraham tangthu a genkhawm nuam ahi hi. Abraham pen ah Lai Siangtho sung i i sim ciangin ah Lai Siangtho Lui sungah mintam a kilo penpen pen Mosi hi ci. Tua Mosi khit ciangin ah Abraham pen a mintam vei kilo pen nihna hi ci ei ve. Abraham pen kum 175 nungta in, tun nai bangzah nei lai hiam aw? Sawt kha ding ei ve, hoihtak na tun la. Ka Lai Siangtho kong teel pen ah Hebrew a lian 11, a neu 8 panin ah 12na ciang sim ni ei. Hebrew a lian 11, a neu 8 panin ah 12na. I muh leh vekpi in simkhawm dia. Pasian in ama tungah piak dingin a ciam leitangah Abraham a pai dingin a sap lai-in, Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah ahi hi. A paina ding mun nangawn thei lopi-in a gam le a lei nusia-in a dingkhia hi. Pasian in piak dingin a ciam gamah a upna hang mah tawh gamdang mi hi napi-in pemta-in va um phot a, ama ngah bangin thuciamna a ngah a ta Isaac le a tu Jacob tawh puanbuk peuhah a um phot uh hi. Pasian in gelin a lam bulkip a nei khuapi Abraham in a ngakna-in tua bangin a um ahi hi. Sarah a ta neih theih ding hun bei khin napi-in ama tungah thuciampa zuau lo ding ci-in Abraham in upna a neihna hang mahin Sarah gai-in ta a nei ahi hi. A cimang khinin a kingaihsun hih mi khat suan le khakte pen vana aksi zah le tuipi gei-a sehnel zahin a tam hi. I simkhiat Topa kammal i dan ciat a dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei ni. Itna tawh kidim mihingte nuntakna hong nei Topa, tuni-in Lai Siangtho nangma kammal sungah a om hi. Ka upna pupipa hi Abraham nuntakna tungtawnin ko hih tengah om na tate tha hong guanin hong nungtasak in Topa, nangma deihna bangin upna sungah ka hoih loh nadingun tha hong guanin Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Cintakna kilawmna khat zong nei keng. Ahi zongin Topa, a gingkhia kammalte, Topa, a tutna lungtangte ah Topa muibunsak inla, Topa, nungtasak ngiat ta in. Na khut kuaksuah a apin Jesu min suang thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le, tuni pen thulu bang deih ka hiam cih leh Pasian muang ngam lah kei in, ci hi. Abraham i nuntakna sungah Pasian in a sap ciangin, hih ci-in a tomin genpak ni ci leng, laihuansak mawk ve Abraham pen Pasian in maw. A laihuansakna pen eite a din zong koici bangin ah Pasian in hong huansak hiam ci i etnopna hi-in ah, Abraham pen ah Pasian in a sap in ah kum 75, Kum 75 a phakin Abraham Pasian in na sam hi. Abraham pen Ur khua ah teng in ah, a pa pen Terah i theihtheihsa hi mate. A pa dawi bia hi. Abraham i nuntakna i et ciang bang hi, bang ci hiam cih leh, amah pen ah Pasian kua in, ama tungah Pasian, a nungta Pasian, Yahweh Pasian kua in hilh hiam cih pen Lai Siangtho sungah ki-at lo mawk ei ve. Lamdangpi hi. Ei i Zomite nuntakna i neu tungah kipan Khristian innkuan ah khangkhia zong om. Tua ciangin ah Pasian thu pen kizaza kiza mun mahmah ahi zongin ah, Pasian Abraham in hong sam zen, Abraham bangin hong sam zenzen leh ki-um ngam lo ding ei ve. Ahi zongin Abraham pen Pasian in kum 75 a phakin Abraham na sam a, paikhia in, nang thupha kong pia ding hi. Tua a sap in ah cikmah a zak ngei lo a, hih pen Pasian hi ding hi. Kuamah in, bangci dih a, Pasian hi, Pasian hi ci a kuamah in ama kiangah gen ngei lo ding ei ve. Lai Siangtho siamte in ah Abraham tungah Pasian pen ah meikuang tawh kilak hi ci. Ahi zongin i Lai Siangtho sungah om kei. Ama i upna pen a lamdangpi hi. Upna tawh, tua ziakin ah Abraham pen ah a theih ngei loh, kuamah in a meihset ngei loh, ama tua hih pen a nungta Pasian hi ei, van le lei a bawl Pasian hi ei, ama cih bangin zui in, ci-in kuamah in gen ngei lo, a pan zong gen ngei lo hi mah taleh, Pasian in Abraham a sap ciangin Abraham in, aw, a nungta Pasian hi ngelngel ei, ci-in na um ngam hi. Amen. Tua bang upna i nuntakna kisam hi hang ei. Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Adam pan pan ni ci leng, Pasian Adam le Eva hong bawl khit zawh, leitung mite kisia, nin, kihhuai, khang 10, khang 10 a tun ni, a tunna Noah, khang 10 sung pen leitung mite kihhuai lua ahih manin ah Pasian in leitung mite tuicin tawh na sawp siang hi. Noah le a innkuanpih mimal giat, leitungah mihingte nun, mihing a kizopsuak theih nading ci-in Pasian in ah Noah te innkuan na teelkhia in ah, tua hangin leitungah mihingte kizom suak lai hi hang. Tua khit ciangin Noah khang panin Abraham pen khang 10 hi leuleu hi. Tua khang sungah bang om hiam cih leh, leitung mite pen kiphasak in ah, Babel tausang cih peuh, Pasian um, Pasian bem sawm in ah, kiliansak in ah, Babel tausang lam sawm in a om laitakin Pasian in hihte amau mihingte i ngimna teng susia in ah kithehthangsak hi. Tua bangin leitung mite Pasian phawk nawn lo in a om laitakin Pasian Noah tungah kamciam na pia, hih leitung pen tuicin tawh ka sawp siang nawn kei ding hi, ci-in kamciam pia khin ahih manin Pasian in Abraham samkhia in ah tuicin tawh zong sawp siang sawm nawn lo in ah, Abraham aw, nang panin ah minam thak, minam lian bawl nuam ka hih manin, hih a kihhuai mite, leitung mite in nang bang Pasian, nang bang mi Pasian a um Abraham hong muh theih nading un ah, hong theih theih nading un ah nang pan kipan ni. Tua ahih manin ah na tenna, na leitang, na gam, na beh na phung nusia in, na pa inn nusia in, nam thum nutsiat dinga sawl ei ve. Na pianna leitang, na beh na phung, tua khit ciangin ah na pa inn nusia in la paikhia in ci. Tua khit ciang bang ci hiam cih leh, nang thupha kong pia ding a, minam lianin kong bawl ding hi ci. Nang pen khat bek na hi a, ahi zongin ah nang tungtawnin ah gam lianpi khat ka bawl ding hi. Amen. Tua khit ciangin ah na min pen ka liansak ding hi ci. Tua khit ciangin bang ci hiam cih leh, nang pen thupha kong pia ding a, mite adin thupha ahi dingin thupha kong pia ding hi ci ei ve. Abraham i theihsa mah bangin ah, Piancil a lian 12 a neu 1 panin ah 3na i sim ciangin, Topan Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in, thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin, thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung mi khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Abraham, Pasian in thupha pia, piak sawm, Pasian a zahtak khangthak mi Abraham tungtawnin Pasian kipat sawm ei ve. Ahi zongin Abraham in, Topa ut keng ei, Topa kei sangin midang ci zaw o, na ci peuhmah lo in ah, Abraham in khatvei Pasian in a sawl ciangin na mang pah hi. Topa kei kum tam lua ta ing e, kum 75, ei bang hi leng maw, retired, pension la nuam ta. Ahi zongin Abraham Topa in na sam in ah, Abraham, pension la nuam kha ni teh, ahi zongin nang tawh leitung khangthak kipan ding hi hang. I nuntakna, ute naute, Pasian in hong sawl ciangin kei kum tam lua ta ing e, kei naupang lua ta ing e kici kha thei hi. Pasian Mosi a sap in ah, kei ka dang awk hi, pau siam keng, siam lo hing, hoih lo hing, tua bang, tua bang, ka mite kiang va pai leng zong amaute in kei gen hong mang lo ding hi. Ahi zong Abraham ahih leh Pasian khatvei a genin a ngialna khat zong om lo in ah, Topa cih bangin na mang pah hi. A masa pen Abraham nuntakna ah Pasian in ah paikhia in ci mah napi in a paikhiat nading gen lo. Koi lamah pai ding cih na gen lo hi. I nuntakna ah, i Khristian nuntakna ah, i nisim nuntakna ah Abraham i tuah thu bangin ah, Topa koi lam zuan ding ka hiam aw? Koi lam, tun koi lam, US tung ta, US gam ka tun khit ciangin bang state ah, bang pawlpi ah, koi lam manawh ding ka hiam aw Topa? Tu laitakin ute naute, na nuntakna tua bang Pasian i hong sinsakna a thuak pawlkhat om kha thei ding hi hang. Abraham in ahih leh Pasian in, Pasian cihna na mang in ah na kalsuan khia hi. Kalsuan khia ahih man Pasian in kal khat a suan leh, Pasian in kal khat, amah i kalsuanna kal khat tawh kizui in Pasian vangliatna na mu hi. Kal nih tan a suan leh kal nih a sauna zah tawh kizui in Pasian vangliatna Abraham in na mu hi. Amen. Abraham pen a paikhak ding ciangin, ei lamte mah dan a maw, tua hi a, i gam panin ah kilal ngeingai in ah, Malaysia lam pan, India lam pan, hi a, US kipai ngeingai hi. I innte i neihsa teng kizuak. Abraham zong tua bangmah in a gam panin, a tenna panin ah paikhia ding a kisak laitakin ah, a beh a phungte in a nitakin bang va paikha ding hi ve. Ngaihsun pak leng maw, ei Zomite danin ngaihsun ni ci leng, Abraham, a pa Ham ci kha ngel dei ve. A pa Ham, nang khualzin sawm ci leng koi lam pai sawm na hia? A beh papi pa bang un dong le bang a ci zen tam. Kei zong thei lo. Abraham adin vai haksa mahmah ding hi. Khat guak pen Abraham Pasian in a sapkhiat in ah, ei, bang ci dite a, hia, nitak an nek khit khong ciang a, sa ci lan siau dan a, utna bang a lam siau a pai vang mawkmawk tawh kibang vet lo ding ei ve. A zi um maw, a sanggampa tapa Lot, a neihsa sila teng, tuu, keel, kalau a tuamtuam a neihsa khempeuh, van teng khep sitset in a vante bang pen kalaute tungah geel kha, suan khin kha ngel dei ve. Ahi zongin pai kha ding hi ta. Ei, a vengpan bang, Abraham koi lam pai sawm na hia? Kei zong thei lo. Maizum huai mahmah kha ding ei ve. Abraham Pasian in a pai nading thei lo in, ahi zong kal khat a suan simin Pasian in ama i kalsuanna na lam lak, lam na lak hi. Tuni in khat veivei i Khristian nuntakna ah maw, i masuan ding i theih loh a bincip laitak hun um hi. Ahi zongin Pasian muang peuh leng Pasian lam hong lak ding hi. Amen. Abraham Pasian in Kanaan gamah va pai o ci-in ah, map ah bang, gamlim ah bang lak zenzen le pen Abraham in koi lai a nai pen na maw? Tu bang, tu hun bang le Google ah, nai bangzah kihawl ei a, zong dingin ah leng phei ziau kha ding ei ve. Ahi zong Pasian in Kanaan gamah va pai in ci-in ah a mun lak lo. Tuni zingsang a thawh ciangin, Topa, tuni koi lam, ka vei lam ding maw, ka tak lam ding, ka kalsuan nading, koi lam kalsuan zaw ding ka hiam? Topa in tak lam, vei lam a pai in a cih leh vei lam a pai. zan khua zingta tawlnga, zingsang ciang koi lam kalsuan ding thei nawn lo. Tua hun cianga Topa tua khukdinna thu nget kul zel. Topa tuni e leh ka kalsuan nading veilam maw taklam? Veilam a cih leh veilam, taklam a cih leh taklam. Khat veivei i nuntakna maw, Pasian in i masuan ding khawng hong theikhol-sak in ah, vai khempeuh thei khin in ah, i masuan ding khawng theikhol leng pen Pasian zong kisamsa nawn lo kha thei ding hi hang ei. Ahi zongin i nisim nuntakna, Topa, zing ciang bang piang ding thei keng ei, ka innkuan sungah bang piang ding thei keng ei, ka nasepna koi lai-ah na sem ding ka hiam? Inn la nuam ta ung, koi munah lan ding ka hiam? Ahih kei leh Delhi khawng mate, hiah Malaysia, Thai, a tuamtuamah i Zomite in, Topa koi lam, US maw, Australia maw, koi lai-ah? Nisim i kalsuanna, nisim i kalsuan simin, Topa tuni ka kalsuan zia ding thei keng ei. Veilam ding maw taklam ding? Nangman lam nu hilh kei leh ken thei keng. A tawntunga Topa tungah a kingak den kul. Theikhol zenzen le maw, thu zong ngen lo dinga pai, a zing ciang zong thunget zong kul kei ei. Pai phei. A kahto le kahto, pai phei. Pai phei le pai phei hi lel ding ahi ve. Ahi zongin theikhol lo ahih manin ah nisimin Topa tungah kingak kul den. Topa aw, i mihing nuntakna pen ah i masuan ding a theikhol kuamah om lo hi hang. Tua ahih manin Topa ka tate tungah bang piang ding thei keng. Zing ciang thai ciang bang piang ding thei keng. Zing ciang a piang ding ka theih loh mah bangin mai kum ciang a piang ding thei kei zaw lai ing. Tua ahih manin Topa aw, nang loin ka nuntakna a hawmpi hi. Nang loin bangmah tangtung zo kei ning. Nangma makaihna kisam ing cih theih ding thupi ding hi. Hebru a lian 8, a lian 11 a neu 8-na, Pasian in ama tungah piak dingin a ciam leitangah Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah ahi hi. A paina ding mun nangawn thei lopi-in a gam le a lei nusia-in a dingkhia hi. Paina ding mun thei lopi-a kalsuan ngam pen upna hi. Amen. Abraham in Pasian a up man, a muan manin ah Pasian koi lamah makaih ding cih thei lo mah napi-in Pasian nung na zui ngam hi. Upna i cih pen maw, i muhkholhnate tung hi lo hi ci mate. A kimu thei nai lo, a kimu thei nai lo nate ngah ding, tung takpi ding, piang takpi ding hi ci-a upna hi ci. I nuntakna upna i cih pen i muh theih nai loh nate, koi lai-ah Pasian in hong makaih ding hiam, ka biak Pasian koi lamah hong makaih ding hiam cih ka theih nai loh hangin, Topa aw, zing cianga piang ding thu thei kei mah ing. Ahi zongin zing cianga hunah a um khin Topa nangmah hi teh. Zing cianga a piang ding khempeuh a thei khin Topa nangmah hi teh. Ka pai nading mun ka theih loh hang kei ung makaihpa kung tel hi Topa, ci-a Topa i angkawi den, i angkawi den ding kisam hi. Kei i nuntakna te ting khan leng, M.Div 2013 ka man ciangin kei zong Kawlgam lam ciah ding hi ta, Kawlgam lam ciah ding ka ngaihsut gel kei, ahi zongah ciah nuam het lo kei ve. Philippines a sangkah zong a nuam lua in ah ciah nuam lo cih zong hi masa lo. Bang hang hiam cih leh Philippines a ka sangkah kal pen ah ka innkuanpih teng, Malaysia lam pan pawlkhat, India lam pan pawlkhat na lut in ah, inn ciah leng inn um lo. Hi pah phot ei ve. Ka ciah nading inn um lo. Hi pah phot ei cianga lungkham kei. Pawlkhat ten ah Malaysia pa pai pheng la zu en va siau ve ci. Pawlkhat ten lah masuan ding ma bing kei. Kei nuntakna Topa koi lam hi ding hiam? Ahi zongin Pasian in thupha hong pia in ah ciah dinga khentat. Bangbang zongin Pasian na sem ding ka hih ciangin ah, sang zong kah sawm lai ka hih ciangin, sang kah masuan zom nuam ka hih manin ah, masuan zop theih nading lampi a kihon zawkna ci-in ah Kawlgam ciah kik. Kawlgam ciah Zangkong tung, Zangkong ka tun cianga inn lam ciah tuk dih pen thadah kei ve. Nu le pa lam lo, inn a kuamah om nawn lo, inn pen, ka innpi uh pen ah ka panoten ngak in ah, amau ngaih lohna hih sam lo hanga, inn pen ah i nu i pate umna mah, inn i cih pen ah inn a kimu thei inn hi lo hi ci. Nu le pate upna pen inn hi ci. I nu le pate kiang mah kiang a kiciah nuam. Tua ciangah Zangkong tung ta. Ciahtoh ding pen thadah kei. Zangkong ah om um, om um. Inn sap nading khong zong khol ding in ah, ciahtoh pak ding, taisuk kik ding cih ngaihsun kei. Tua le ciahtoh sawm lo a ka um um sawm le ka inn lak ka panote khat Zangkong ah um pen hong si dihdih e. Tua ciangah inn lam a luang puak toh ding kul ci. A puak a zui toh ding lam lo ciangah ka pai toh loh phamawh ta. Ciahtoh ut het nai lo kei ve, khawl sawm, Zangkong ah om sawm hi dial lai. Tua ciangah mawtaw tawh inn, khua tung, khua tun ciangah misi lak ah bang kinoh set kei. Ei, nang tung ta maw? Pawlkhat ten bang tapa taimang bang tung ta ei. Kei pen ka innkuanpih teng hiah Malaysia hiah India lam a lut ahih ciang kei tumtat tuam dang pian ka hih ciangah ka khuapiten pen tapa taimang bang ci e. Tapa taimang bang ci a kik ei ci. A tua misi teng gui khit ciangah, ka panote na lungdam kohna biakpiakna khat nei ni ci. A vokno khat gawh. Tu teng tawh biakpiakna nei. Ka ngaihsutsut kik ciang ka pano in hoh tapa taimang bang tung kik ta hi ciangin ah, Lai Siangtho sunga dan a bang ahi a, bawngno lim ci penpen tawh pawi a kham dan uh a, tua bangah khamsak hiam aw cih khat ngaihsun kikkik mai veng aw. In ka nuntakna koi lam manawh ding ka hiam Topa ka cih hun tampi tak om. Ei i nuntakna zong khat veivei ciang a tawntung zong hi khol lo kha ding hi. Ahi zongin khat veivei ciangin i masuan ding bingin koi masuan ding kalsuan nuam mah napi cin, na kalsuanna khempeuh, kongvang khempeuh kikhak khin, masuan ding kalsuan nading a om nawn loh laitak, tua hun laitak i biak Pasian i muan veve ding kisam hi. Amen. Tua khit ciangin ah Abraham pen hong kalsuan pai, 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 hong pai, pai leh Kanaan gam hong tung takpi e. Kanaan gam hong tung in ah, Kanaan gam hong tun ciangah tua tengah kialpi na tung sawnsawn. Pasian i kamciam leitang mun tung mah napi in ah kialpi tawh kituak lian. Tua ciangah amah zong kialpi pan a suahtak nading ci-in ah Egypt gam a taisuk. Egypt gam a taisuk ciangah Pharaoh kumpipa, Pharaoh kiangah a zi pen a mel hoih pian. Hi maw, kei ve Sarah pen maw, a mel hoih pian ahih ciang, lawm aw, nang pen ah ka zi ci leng hih kumpipa in kei hong that ding ahih manin ah, nang la ding ahih manin ah ka sanggamnu ci ni, ci gen ta. Nih vei tak khem hi. Abimelek kumpipa kiangah zong Abraham zong, ei Zomite pau leh Abraham, Abraham, hang sa mahmah ing. A zi kiangah tua bang a cih mete. In tua ciangah Pasian in Abraham pen ama i nuntakna i et ciangin ah khatvei leh citak mahmah napi in, ahi zongin ah ama nuntakna zuau na phuak veve mawk ei ve. Ai dia, i pupi, upna pupipa i cih hangin zuau na phuak veve hi. Abraham zi Sarah pen ah a sanggamnu zong hi takpi hi. A pa uh kibangin ah a nu uh kibang lo. Abraham gen pen man dektak tawh kibang mah napi in man lo. Mate, i citizenship hihna khawng ah yes, no, kicisak leh 99 a man hangin ah percent 1 pen a man kei leh a man lo hi mawk ei ve maw? Ai dia, khat veivei i nuntakna e, ei zong zuau khawng i phawk nop pian ciang a man hon khat leh a man lo tawmtawm khat gawm pian ziau thei mate. Tua pen man lo hi, Khristian nuntakna maw. Abraham zong tua banga na gamta kha. Ahi zongin Abraham a khelh hangin Pasian hehpihna na kicing hi. I pupi ahi Abraham mahmah nangawn zong pen hih tengah na gamta khial kha, zuau na gen kha, hi mah napi in Pasian hehpihna ama tuah na kicing veve hi. Tua bangzah tan kicing hiam cih leh tua kumpite Pasian in thu pian. Hih Sarah pen ah Abraham i zi hi, sukha kei un, Abraham ka mite sukha kei un, ci-in a mang sungah na kilang hi a dei ve. Tua hi ciangah Abraham kiangah a zi pia kik, letsong hon khat pia, nasem sila hon khat pia, gantu hon khat piak beh hi lai ve. Hih teng pan i theih ding thu khat ah bang hiam cih leh, i Khristian nuntakna Satan in zong Adam le Eva an a khem a mate. Pasian kammal hon khat zang in ah, a man lo han khat tawh zaw gawm in ah, tua tawh na khem maw kei ve. I Khristian nuntakna, ei i nuntakna zong 99% a man kei le a man lo hi. I Khristian nuntakna maw, Pasian in 100% nungta a man dingin eite hong deih hi cih phawk ding. A nihna ah bang hiam cih leh, Pasian i kamciam a tapa uh ngah thei mahmah lo. Ngak, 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 ngak. Kum 99 cing ta Abraham. Pasian kamciam ngah nai lo. Abraham i nuntakna a nihna ah, a nihna Pasian in lai a huansak pen bang hiam cih leh, Topa, cik ciang na kamciam hong tung ding hiam? Cik ciang hi maw kei ve. Ei i nuntakna zong e, Topa, kei hun cik ciang tung diam? Cik ciang citizenship ka ngah zen tam maw? Ahih kei leh cik ciangin UN ah hong kisam zen tam maw? Malaysia omte mate, India lama omte, ka hun tung thei mahmah nai kei ve. Cik ciang nasep ka ngah zen tam maw? Hih tengah nasep zong pawlkhat um ih ciang a maw? Idea. Cik ciang, cik ciang. Khristian nuntak haksa ka sak penpen maw? Khristian nuntakna haksa ka sak penpen ah, Pasian ngak, ngak cih pen haksa sa ing ei. Pasian in ngakna sung khat a, room sung khat a hong koih pen haksa sa mahmah hi ing ei. Thuak hak mahmah hi ve. Elijah zong Jezebel lau a tai in ah, kawhawm sung khat ah na bu. Tua ciang a Pasian in hopih in ah, zin lingsak ci ei ve, zin lingsak. Tua tengah Pasian in thu gen nai lo hi ci. Tua khit ciang a meikuang, meikuang sak in ah, tua tengah zong Pasian in thu gen nai lo hi ci. Ahi zongin tuate nungah Pasian aw nem tawh Elijah hopih hi ci ei ve. Hih tengah bang hiam cih leh, Topa cik ciang ci-in thu ngen, ka pasal cik ciang kikhel ding hiam? Mite pasalte kikhelkhel a, thu kong nget zawh zong kum tampi hi ta, kikhel thei mahmah kei ve. Ka tapa kikhel thei mahmah kei ve. Ko US hih ka vengte uh sang tung masa zaw mah napi ung, ko thupha ngah thei lo. Ka vengte un mawtaw khawng nei kei tai lo maw, inn khawng nei kei tai. Ko a ding cik ciang hi ding hiam Topa? Thu ngenngen mah napi in ngah lo na kisak laitakin ah, Topa na gei a om gige hi. Amen. Elijah tungah Pasian in bang hanga zinlinna ah hopih lo a, bang hanga meikuang lak pan hopih lo hiam cih leh, aw nem tawh hopih huau hi ci ei ve. Manglai Siangtho sungah maw, bang hanga huau? Elijah bei, lamet bei a kisak laitakin Pasian ama gei-ah um ahih manin gal hopih kul loin a gei-ah nai lua mahmah man a huau ziau pek ei ve. Amen. Na nuntakna ah Topa cik ciang kei hun ung tung ding hiam? Thu ngenin lamet bei na kisak laitakin na gei-ah i biak Pasian um gige hi. Amen. Late nambat 46, a neu 10na, um hithiat unla, Pasian ka hihna thei un ci ei. Amen. Um hithiat un ci ziau lo ei ve, full stop hi lo maw? Um hithiat unla, Pasian ka hihna thei un ci. Amen. Pasian leitung a pian ma-in kua om hiam? Keimah ka om hi a ci ei ve. Amen. Leitung a piangsakpa kua hiam? Tokhum tungah tu-in thu pia-in leitung a piang hi lo hiam? Keimah, keimah hing. Thu pia-in leitung piang hi. Thu ka piak ciangin van piang a, thu ka piak ciangin tuipite piang hi lo hiam? Na haksat laitakin um hithiat inla, keimah ka hihna hong thei in a ci ei ve. Amen. Halleluiah. Topa min phatin khut beng ziahziah ni guai. Kei i nuntakna Zangkong tungsuk kei ve. Inn lam ciah do a sawt, kha khat sung khawng om in a, tua khit ciang Zangkong tungsuk, sang zom ding ci, sang vai teng i kei, ka hih kei leh scholarship tawh sang kah theih nading mun khat kihong. Ya, Michigan ah sang kah theih nading lampi khat kihong. Tua leh kei zong lawp lua kei, admission ngah. Tua ciang a full scholarship zong ngah ci. Tua khit ciang a stipend ci in a, kha khat a bangzah hiam cih khawng zong laikhak kei e, lawp lua hi. US a sang kah ding nuam sing maw Topa ci. Tan 10 ka hun sang nuam zaw kei ve tua pen. Tua cianga a visa lut nading laidal teng bawl bawl bawl. Visa va lut. Visa ka lut leh kei zong pen kimuang lele. Hih sang pan ahih ciangin ah sangte pen ah lai, bangci dia calling letter pen ah hoih mahmah lel ding hi cih teng tawh kimuang lel. Pai, thu bel ngen sam kei aw. Pai, ka pai le visa ngah lo. Ha, piang het kei ei ci. Tua cianga thu zasak kik, visa ngah kei ngei. Khatvei siau kik ding ci. Tua cianga khatvei lut kik, ngah tuan lo. Piang kei ei ci, khawl. Tua cianga hi a director, sanga director pa, director nu kiangah tukum visa ngah zo lo ka hih manin ah maikum a dingin ah kei application teng nong file sak un, nong kepsak un la, maikum ciang khatvei visa lut kik ning, a senpi dia ci. Senpi manteh ci. Tua cianga maikum khat ngak, kum khat ngak in ah tua cianga visa lut leuleu, ngah tuan lo. Thumvei bang lut ngah lo. Tua khit cianga sangvai tawh visa, US visa siau, student visa siau ngah lo ka hih ciangin ah conference tuamtuam khawng tawh ka kah thei nam maw ci. Hi kei, ngah vet lo, sagih vei giat vei bang visa kei a dia pen haksa mahmah hi ve. Khatvei ngah i ngah kei zong a pen ah a hun lah bei, sum bei mawk hi ve, 160 bei lianlian dollar maw. Ahih cianga US te pen a kiphatsak mahmah uh hang. 160 a kipiapia hi lel ei ve. Ngah thei mahmah lo, lungkia kei. Tua cianga a sawtna cianga 2018 pawlpi ah, tua ka sepna Touch International Church ah 2013 ah kihel maw. Ina 2018 tun cianga hiah Hawaii ah tentan kah theih ding lampi khat om hi ci. Tua cianga siau, ka siau leh lamet loh laitaka ngah kik bilbel kei ve. Ka lamet nawn het lo, hong pia zong phamawh kei, Pasian in hong pia kei phial zong phamawh kei, ci-a pai in ah ka siau leh ngah. Tua cianga kal thum tentan kah, tua khit ciang ciah kik, tukum June kha cianga Dallas Theological Seminary ah tentan kal thum sung kah nading khat lampi hong om in ah, tua ciang va siau leuleu. Ina bang dong hiam cih leh, nungkum in ah US pai khin hi lo na hiam? Pai khin mai. Kal bangzah om na hia ci. Kal thum bek om ing. Ok, visa ngah ci. A dang zong dong vet lo e. Tua cianga ken zong, aw, lungdam ei leh. Tua hi leh multiple khawng ngah nuam leng kikoici siau ding ei a ci, visa interview pa, dong pa kiangah. Tua leh aman, aw, nang visa, multiple visa deih maw ci. Nung piak leh deih lel mah lo dia ci, deih kei ve. Tua ciang aman zong, ok, sum hizah bei ding hi ci maw, kei multiple visa 160 i piak khit cianga 440 piak beh ding. Hizah sum bei ding hi, sum na pua hiam? Kei zong ngah ding kei leh pua mah ing. Sum bel pua het lo kei ve. Ok, aman lai min len man thu sak in ah, sum piakna va pia in ci. Tua cianga sum piakna nu kia tawmvei nung ngak in ka sum ding va zong phot ding hi. Aman zong 12 man lut kik in aw, tua hi kei leh ngah nawn lo ding ci. Tua ciang kei zong, ya, ka pastor pa kiangah phone set, sum tua zah kisam hi, aman lang theithei nung puak in, hi lian hi ve. Tua cianga sum tawh ka pastor pa hong pai in ah, tua cianga senpi in. Tua ka genna pen bang hiam cih leh, khat veivei ciangin maw, Pasian in i lamet nawn loh ciang, mate, khat veivei ciangah pen US pai ding, US a sang kah ding cih pen kei lunggulh lianpi hi in ah, ahi zongah khat vei ciangah tua pen lunggulh lua in Pasian pen kimangngilh kha thei. I nuntakna tua bang ki-um thei hi. Topa aw, US tung nuam lua ing ei. Topa aw, inn deih lua ta ung ei. Tua i ngaihsut, ngaihsun den kei in ah, hong pia ding pa pen mangngilh in ah, a nate tungah kinga kha zel hi hang ei. Pasian in tua deih lo ei ve. Ka nuntakna ah hih panin bang tenkhansa ngah ka hiam cih leh, aw, sunmang zong nei mah ing ei. Ngimna zong tupna zong nei mah ing ei. Ahi zongin tua ka ngimna ka tupnate sangin Pasian lianzaw hi ka cih theih ciangin Pasian in ka kisapnate hong pia pan hi ci. Amen. Abraham te i nuntakna i et ciangin ah, a kamciam tapa ngah tuan lo mawk ei ve, ngah thei lo, sawt ngakngak, lamet bei kei ta. Tua ciangah a zi Sarah zong, numeite zong, bang ei a, plan suai ta maw le, a pasal kiangah, Abraham aw, U Ham aw, Kei pen ah piang nawn mahmah lo hi. I tengah i silanu tawh va lumkhawm in, ta nei thei nawn lo ka hih manin ah, tua zong Pasian geelna hi kha ding hi, ci. Tua ciangah Abraham zong lawp tuaksa kei ve. Ka ngahngah khit a ve le ho ci hiam thei khang, pasalte maw. A nidang a nuai a simsuk leng bang ci hiam cih leh, Sarah in thu khat a gen ciangah, hih ding le a hih loh ding pen Pasian in Abraham tungah, na zi i thugen bangin hih in, ci den ei ve. Ahi zongah hih munah Abraham in Pasian hopihna, Pasian i gen ngai nawn lo in ah, Abraham i cih bangah na gam, Sarah a zi cih bangah na gamta ziau ei ve. Tua ciangah ta ang nei maw, Ishmael. Ahi zongah Pasian, hih pen keima kong ciam tapa hi lo hi. Hih tawh thupha ang pia lo ding hi. Kei kong piak ding thupha ka kamciam tapa pen Sarah tung panin, Sarah panin a suak ding tapa hi. A sawtna ciangah Pasian thupha pia ci ni. Hih tengah i phawk dingah bang, Abraham pen na khial veve mate, na gamta khia. Ahi zongin ah i khelhna sung panin Abraham in ah a silanu tawh omkhawmin ta nei, ta nei phial mah taleh Pasian in, hih ding hi kei vaw, ka ciam tapa pen hih ding hi kei vaw, a cih ciang, aw Topa, ci-in ah a ciam tapa pen na ngak kik mawk ei ve. Abraham i nuntakna i a ciangin ah Pasian in a ciam, Pasian i deihna bang nuntak sawm mah napi in na khial veve. Ahi zongin ah ting kik veve. Topa, hih ahi kei leh ci-in ah ngak kik sawm, ngak sawm kik veve ahi ve. Amen. Hebru a lian 11, neu 11na bang ci hiam cih leh, Sarah a ta neih theih ding hun bei khin napi-in ama tungah thuciampa zuau lo ding ci-in Abraham in upna a neihna hang mahin Sarah gai-in ta a nei ahi hi, ci ei. Abraham i upna i muh i et ciangin ah, upna i cih pen Pasian in cik ciang hong pia ding hiam cih thei lo mah napi-in up tentanna hi, cih hi mawk ei ve. Cik ciang nasep ngah ding ka hiam cih thei lo mah napi-in Pasian in hun khat teitei ciang nasep hong pia ding hi cih upna hi. Cik ciangin US ka pai diam cih Pasian in a deih hong pia lo mah napi-in khatvei teitei ciang Pasian lampi honsak ding hi cih upna hi. Amen. Inn nei zo nai lo hi mah hi a, pawlkhatte maw. Ahi zongin ni khat ni teitei ciang Pasian inn hong lasak zo ding a, mawtaw hoihte hong tuangsak zo ding a, mite adingin thupha hong hisak zo ding hi cih deih Pasian in tua ni, tua ni ciang tua bang tapa kong pia ding, tua bang na hi ding hi ci-in a ni tih ciang hong piak loh hangin, i theih loh hangin Topan hong pia ding hi, hong pia thei Pasian ahih manin cih upmuanna pen upna hi. Amen. A tawpna a haksa penpen Pasian a neihsa tawh Abraham, Abraham neihsa a tapa tawh kei hong bia in ci mawk ei ve. Abraham te, a Sarah le Abraham nuntakna ka et ciangin ah bang ci hiam cih leh, a tapa uh pen, aw, tapa hong suak, tapa hong suak in ah, Isaac hong suak ciangah lungdam mahmah ding ei ve. A lungdam ding dan uh mate. Aw, Pasian kamciam tapa hong suak ta, zutzut kemkem kei ding ei ve. Kem zong kem cing man nai lo, khoi zong khoi cing man nai lo, Pasian in ngen kik ta maw leh. Abraham aw, kong piak ka tapa, na tapa Isaac kong lah ding munah, Moriah mual tungah pai inla, kong lah nading munah kei a dingin meihal biakpiakna in pia in. Tua ciangah Abraham in zui ngam mawk ei ve. Ei khawng hi leng maw, Topa, hih na tapa, hih ka tapa nong piak pen kamciam nong ci hi lo maw? Hum kik ding ei ve. Ai dia. Ahi zong Abraham in, Pasian in ah, 11 a neu 17, 18 nuai lam i simsuk ciangin ah, Pasian in ah lamet bei, ta neih theih nawn loh nading mun kim lai hi mah napi-in, ta neih theih nadingin lamet um nawn lo hi mah napi-in Pasian in ta hong pia ahih leh, hih ka tapa meihal biakpiakna pia in si phial mah leh zong Pasian thosak kik ding hi cih upna hi mawk ei ve, Abraham i upna pen. Amen. Ei Khristian nuntakna maw, Abraham in ahih leh a Pasian dream, promise a piapa, A promise sangin ah promise a piapa na liansak zaw hi. Amen. Tapa na nei ding hi ci-in tapa a ciampa Pasian in Abraham in na it zaw hi. A tapa sangin a ciampa Pasian na thupi bawl zaw hi ama nuntakna. I nuntakna zong khat veivei ciangin Topa tua cih hi lo na hiam? Nung piaksa mah hi lo ei hiam? I nga denai cih mah banga maw taw dream, sunmang, ni khat ni ciang US tung ding, US ka tung leh ka tua cih mateng sang kah ding ahi kei leh, inn nei ding ahi kei leh, pawlpi sunga maw ngimna nei tek ding hi a, Pasian in US i tunna pen a mawkna hong tungsak hi zenzen lo hi. A hang a, a hang nei hi. A tampi tak US tung nuam mi tampi tak lamkal ah cian lai hi, ute naute. Tunin ei teng hih Pasian bang hanga hih tengah hong phuak ahi hiam? Pasian in hang a hang nei hi. Topa tuni US leitang nung puakna a hang bang hiam? Na khat teitei a sem dingin nung puak hi. Ka ngimna, Malaysia pan na ngak laitak, India pan na ngak laitakin Topa US ka tun leh tua bang tua bang sem ning ci-in na ngaihsutna pawlkhat um kha ding hi. Pawlkhat ten la ka sak, lasak ka siam leh US leitangah pilna zong ding, music siamna zong ding, sangkah ding, khat veivei ciangin ah tua bangin Pasian hong lapsang ciangin Pasian a piangsak Pasian kimangngilh kha thei. I nuntakna, ei i sunmang sangin sunmang piapa lian zaw hi. Sunmang piapa i thupitsak zawk ding thupi hi. Abraham in a sunmang sangin sunmang a piapa Pasian na thupisak zaw hi, ute naute. A tawpna, Abraham upna pupipa hi. Abraham i nuntakna i et ciangin ah Pasian in amah na samkhia in ama hangin ah Israel gam hong piangkhia, Pasian thupha na pia takpi hi. I pupi, upna pupipa Abraham hi in, amah zong mihing mah hi a, na khial veve, na khial veve hi. Ahi zongin ah tua hunah Pasian hehpihna ama tungah na kicing hi. Amen. Ute naute, Khristian nuntakna ah Pasian in lai, i upna lai hong huansak ciangin, Topa koi lam manawh ding ka hiam? Topa cik ciang ding a hiam? Ci-in tua lai huanna sungah kia in puk kha zelin na um ciangin Pasian hehpihna eite adingin kicing hi. Korin nihna a lian 19, a lian 12 a neu 9-na bang ci hiam cih leh, ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangma kisapna pen keima hehpihna hi bek hi, ci-in hong dawng hi. Tua ahih manin keima sungah Khrih vangliatna hong um theih nadingin lungdam takin ka thanemna ka kiselhpih semsem hi. I Khristian nuntakna puk kha thei ding hi hang, khial zel kha thei ding hi hang, ahi zongin Pasian hehpihna eite adingin kicing a, Paunak Lai Siangtho a lian 24 a neu 16-na bang ci hiam cih leh, ka midik in sagih vei a puk hangin thokik veve ding hi, ci hi. Abraham khial khin, ama kamciam tapa hi lo Ishmael nei, ahi zong Pasian, hih pen ka kamciam, nang tungah kong kamciam tapa hi lo hi, a cih ciangin, aw Topa, ci-in ah Isaac ngak kik veve hi. Tuni-in i Khristian nuntakna, Pasian in hong laihuansaknate khialin puk kha thei mah ni, ahi zongin ding kik dih hi a. Ka midik in sagih vei a puk hangin tho kik veve hi. I thawh kik zawhna dingin, Pasian adingin i nuntak kik zawhna dingin ah, tua hehpihna eite adingin kicing hi. I thanemna munah a hehpihna lianzaw kan lai hi. Amen. I tan ciat adingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam.